Turang ras senina i bas kekelengen Tuhan, genduari sibengketi ka me Kata Dibata i bas kita ngikuti Pekan Doa Berngi si peempatken. Sope Kata Dibata kuogeken ras kuturiken man banta. Marilah lebe ras kita ertoto. Ertoto sibenaken. Terpujilah Kam, Jahwe, Bapa kami si badia si ni Surga. Sebab erkite-kiteken lias kekelengenndu nge kami genduari pe lit i bas mejuah-juah. Meriah ras malem pe ate kami, sebab tergejap denga kuga pengkelengindu kami, rikut ras kuga kami iajarkenndu, ibimbingndu, ibabaindu arah katandu, i bas kami ngikuti Pekan Doa Berngi si peempatken enda. Bapa, kentisik nari ibegiken kami me katandu. Ngerana Kam arah kemahenndu, urasindu kemahenndu enda, o Tuhan, gelah ngasup ras metunggung i bas nehken katandu, nandangi kami kerina ngawan ni perpulungenndu. Gelah alu bage iantusi kami sura-surandu, guna ipakeken kami i bas kegeluhen kami wari lepas wari. Sebab tek kami, metunggungna kami igelari anak-anakndu, dikune patuh kami ngikuti kai si perintahkenndu man kami. Bagem dage Bapa, ngerana Kam, kami kerina enggo sikap megikenca. Reh kami man bandu ertoto, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus Juru Selamat kami. Amen. Dage Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas Pekan Doa Berngi si peempatken, ibuat i bas Padan si Mbaru nari, e me kap i bas Perbahanen Rasul-Rasul pasal 2 ayat 43 seh kari ku bas 47. Kuogeken katana nina bagenda. Kalak si tek man Jesus nggeluh sikeleng-kelengen. Melala tanda-tanda sengget ras kejadin-kejadin si mejin ibahan rasul-rasul. Perbahan si e, kerina kalak e erkemalangen man Dibata. Kerina kalak si enggo tek man Jesus e tetap pulung ras-ras, janah kai si lit i bas ia ipakena ras-ras. Idayakenna taneh ras erta-ertana, janah duitna ibagi-bagikenna sue ras keperlun sekalak-sekalak. Alu ersada ukur, tep-tep wari ia pulung i bas rumah pertoton. Ras-ras ia kerina man i bas rumahna alu meriah dingen ukur meteruk. Ipujina Dibata, janah kerina kalak erngena ate man perpulungen e. Tep-tep wari itambahi Tuhan ku perpulungen e kalak si iselamatkenNa. Seh i jenda kata enda. Selamat malam, salom man banta lebe kerinana. Turang senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Tema si seh man banta i bas berngi peempatken kita ngikuti Pekan Doa GBKP, e me kap nina, tetap ersembah ras sikelengen. Kulihi ya. Tetap ersembah ras sikelengen. Memang, adi sinen ndai renungenta, enda kenca nusur Kesah Si Badia, kuga keberanian rasul-rasul kenca nusur Kesah Si Badia berkhotbah. Ras kuga ka situhuna pengaruh Kesah Si Badia e erdahin. Turang senina inget, kepeken enda me istilahna, bicara kin dah kam si ban istilah pangsana. Em kepe pangsana, em kepe timingna, em kepe waktu si pas, ukur kalak pe talang, ajar-ajar pe pang, naksiken kerna kebenaran Tuhan. Nterem me i bas wari e kalak tek man Tuhan Jesus. Lebih 3.000 kalak. Kalak iperidiken, kalak tek nandangi Jesus. Dage, Kuga situhuna perpulungen enda nggeluh? Luar biasa. Inget ya, gelah enggo sieteh. Kepeken, marenda, perpulungen enda situhuna enggo menem melala, situhuna enggo memeluk agama Jahudi. Kulih ya, melala nge situhuna kalak enda situhuna beragama Jahudi. Namun, praktek-praktek kekelengen e i bas agama Jahudi enggo mulai luntur. Lanai teridah. Sebab sieteh ras ya, kuakap kam pe tehndu. Guru-guru agama Jahudi, ahli-ahli Taurat, termasuk pe situhuna imam-imam, ape kang adi kalak golongen-golongen si hebat, kataken golongen-golongen Parisi. Situhuna ndu enggo lit, kai ngatakenca ya, enggo lit jarak. Jarak. Ia me banci kataken kelas teratas. Guru-guru agama Jahudi enda pe situhuna enggo idah. Bagi sieteh ras, lanai bo ngenen kalak e i bas ate keleng, tapi sebalikna, enggo menghakimi orang lain sebagaimana juga dia sudah menangkap dan membunuh Yesus. Adi enggo bagem kap di status situasi masalah perpulungen, bagem kap di situasi, bagem kap di keadaan serayan Tuhan, banci denga nge kap teridah perpulungen e, perpulungen si mehuli? Lang. Kuulihi, lang. E maka, asum perpulungen Kristen ndai pantek, perpulungen si mbaru ndai pantek, lit teridah i je cara-cara geluh kalak enda si tuhu-tuhu berbeda ras agama sebelumna. Jadi dahndu, kuga situhuna iidah i je, rasul-rasul pe kerinana dukung luar biasa situhuna i je ncidahken pelayanenna. Rasul-rasul pe berani tuhu-tuhu i bas naksiken kerna kebenaran Tuhan. Sebab enggo tek ia, kami enda enggo itemani Kesah Si Badia, perpulungenna e, perpulungen si enggo ikuasai Kesah Si Badia. Kami enda, e kap si harus ngelakoken dahin-dahin bagi si ikataken Tuhan Yesus si enggo nangkih ku surga e. Berani. E maka melala kal nge situhuna ibahna tanda-tanda sengget. Nah, maka dagam kepeken bagenda turang senina ya. Tanda sengget enda, lit ia hubungenna ras kedekatenta ras Tuhan, ras kinitekenta. Ya. Nah, jadi ketutusenta i bas ndahiken dahin kai si iperentahken Tuhan ras kinitekenta, erat kal hubungenna tanda-tanda mujizat banci jadi. Ya, maka dah kam jem kepeken kita enda perlu genduari erlajar. Melala nge deba jelma dah kam, ya, lanai bo situhuna seh man bana pe ku bas arti masalah ketutusenna. Ngerana pertua si anu, ndeharana pe bo terajarkenca, anakna pe bagah, ngerana ka sada, iya, enggo kuangka, ngerana, lanai lit sitik pe i je gambaren si ngergaken ia sebagai serayan Tuhan, enggo salah kal kita. Inget ya, engkai kap makana Jesus ipilihna Judas? Engkai maka ipilih Jesus Judas? Tentu i bas mata Jesus lit nge ertina, lit nge gunana, maka e ipilihna. Walau si Judas sekali si nalipken ia, tapi lit nge gunana. Jadi kuulihi ya, kita harus saling menghargai. Ula iidahndu kemanusianna e, tapi i bas ia ipilih e lah iidahndu gelah nyata, teklah kam. Adi bagem situhuna, tanda-tanda sengget pasti nyata i tengah-tengah perpulungenta. Ingat ya, sebab perpulungen e labo pandita empuna, labo pertua diaken empuna, tapi Jesus Kristus. Jesus Kristus. Bagem kalak enda ndai. E maka kerina perpulungen e pe situhuna enggo i bas ngidah kuga praktek-praktek kegeluhen ras tanda-tanda sengget si ibahan rasul-rasul ndai. Kalak enda mehamat. Seh teridah ketutusenna pulung ras-ras. Bahkan lit deba dah kam si berkorban dayakenna hartana gelah ibagiken ras-ras. Lebih kasamken si e, teridah ersada ukur tep-tep wari ia bas rumah pertoton, ipujina Tuhan, man i bas rumahna alu meriah ukur, ukur meteruk. Luar biasa. Kalak si deban pe ngena ate nandangi perpulungen e kerina. Je me situhuna luar biasa. Ya, maka Tuhan erdahin, tiap-tiap wari nina Tuhan nambahi kalak bengket ku bas Berita Si Meriah e. Em erkiteken iidahna kiniulin-kiniulin si luar biasa, si ndauh bedana ras kiniulin-kiniulin i darat. Si ndauh bedana ras praktek-praktek geluh i darat gereja. Tertarik kalak bengket ku bas Berita Si Meriah. Dage turang senina i bas kekelengen Tuhan, seh kita ku bas tema tetap ersembah ras sikelengen. Sieteh ras kuga kin harusna kita ncidahken keriahen ukurta perbahan kita enggo itebusi Tuhan. Kuga harusna kita kalak Kristen ngergaken dirinta enda enggo itebusi, si seharusna kita ndatken hukumen, si seharusna kita neraka upahta, tapi enggo ibebasken Tuhan kita, enggo ipagari Tuhan dalan ku neraka arah salib Kristus ndai, gelah ola kita bengket ku neraka e, tapi bengket kita ku bas dalan terkelin. Uga dage ninta. Em kepeken sekali enda tema enda. Cidahken dage i bas kita nggit ersembah nandangi Tuhan. Kuga kin gambaren ersembah nandangi Tuhan? Aku adi kunen i bas invokasio, sidah ras kuga kin situhuna si Nuah. Adi Kejadian 8 ayat 20 i bas invokasio, ibahan Nuah sada batar-batar ingan persembahan man Tuhan. Ibuatna sadat i bas tep-tep erbage rubia-rubia si la pantangen rikutken aturen agama. Kenca bage itutungna bulat-bulat i datas batar-batar ndai jadi persembahan. Kepeken bagenda. I ja kenca si inget bagenda enggo kukataken, aku enggo kap itebusi Tuhan. Aku enggo kap isambari Tuhan dalan kegeluhenku, lanai dalan nuju ku bas kematen si kekal, lanai nuju ku bas api neraka si menghukum aku, tapi dalan geluhku enggo ibaba Tuhan ku dalan terkelin surga ingan kesenangen. Je me situhuna min harus kita ertutus ate meriah ukur i bas ersembah nandangi Tuhan e. Adi la kenca bahandu bagenda ndai caranta berpikir, em si megati jadi tengah-tengah perpulungen e. Enggo me kapna latih ku gereja pe, kai ka nge dahin ku gereja, bage me nin. Lanai lit je gambar harapan sitik pe. Contoh ndai umpamana si Nuah. Nuah dekam ia enggo bebas i bas keleng-lengen nari. Nuah enggo situhuna selamat i bas keleng-lengen nari. Perbahan enggo selamat ia ras isi jabuna, meriah kal ukurna erbahan persembahan nandangi Tuhan. Em si ngatakenca, ergakenna kal Dibata si enggo mulahi ia e. Ergakenna kal Tuhan si enggo engkelengi ia e. E maka dahndu ibahanna tiap-tiap rubia-rubia si la pantangen rikutken agama nina ndai. Aku enda dah kam perlu kal kuakap enda sicamken i bas kegeluhenta. Artina dah kam, adi kita nembah man Tuhan, min i bas ukurta e, ola min lit sitik kal pe i je noda-nodana. Ola kari bagi nina pernah ka nge kubegi khotbah, lit kapndu perbapa ndai lawes ku gereja. E maka asum lawes ia ku gereja, kebiasanna kin pe gelgel ikantongkenna nge buku ende-endenna. Andai rembang ikantongkenna erek-erek. Meteh erek-erek, erek-erek ningen e adi nina i bas kalak si perjudi togel, jah ndai me kerinana nomor-nomor antusen-antusen nipi bage kira-kira ya. Jadi, kuakap lupa ia bahwa i bas kantongna ndai erek-erek, dungna sangana bas kebaktian ndai, rende kita si muliaken Tuhan nina perliturgi, cekuhna gajutna ndai, dekdekna bage, akapna kin pe memang ende-enden, ih, ade, erek-erek ka pe. Nterem kalak si ngidahsa rembang ka pe si maba khotbah ndai nidahsa. Ih, coba. Min kalak si ersembah man Tuhan e, bagi ndai i bas wari peteluken, bas berngi peteluken rebih enggo ikataken man banta, ersikap kita. Bas pusuh e pe lanai lit sitik kal pe je noda-nodana. Tapi bersih ukurta reh ku Tuhan. Em gambaren ersembah alu payah. Artina, kuga kita ersembah e? Tutuhlah min memang e jadi sada kebutuhen kiniteken ku ateta. Bagi kita man. Adi man kita dah kam lit situhuna e sura-suranta gelah sehat dagingta, datken kita gegeh si mbaru. Ia nama adi lawes kita ersembah man Tuhan, min e kebutuhen pertendinndu iakapndu. Gelah megegeh pertendinku e, sada kam megegehna sekalak-sekalak jelma i bas ngalaken persoalan kegeluhen, e ditentukan oleh megegehna kinitekenna, megegehna pertendinna. Adi megegeh pusuhta, megegeh kinitekenta, megegeh pikirenta, teklah kam. Mesera kal situhuna naluken kalak si bage rupa. Tapi dikune pusuhta enda kin pe dekam lemah-lemah. Begu kin pe melukah karena bengket ku bas. Adi kin si dekah dekam melayah tendina nina em, tapi kalak si megegeh pusuh peratenna e, erkiteken kinitekenna nandangi Tuhan, teklah kam. Nilah kerinana kuasa-kuasa gelap e bas ia nari. Perianka. Jenari, i bas tema enda katakenna tetap ersembah. Jadi dahndu wari-wari i tengah-tengah kegeluhenta, i bas ibereken Tuhan wari-wari e, enggo ka kepeken itentuken wari-wari ersembah. Nah, jadi dah kam jem kepeken teridah ketetapenta ersembah man Tuhan e gelah ola kari sianggap bagi ndai enggo kukataken, enggo siakap e dahin si sia-sia, lanai siergaken, bahkan enggo siakap e dah kam, lalap nari bage, lalap nari bage, enggo bedu, enggo bahaya, enggo bahaya. Berarti enggo lari kita i bas e kebutuhan pertendin ku ateta. Adi kune kutadingken e, adi la tetap aku ersembah e, gua kal pe lemah nari nge situhuna pertendinku, sakit nari nge. Bagi kalak si sekali-sekali ngenca man, sangana lit nakan e, banci pankenna nakan dua wari atena, jenari lanai ka man-man, teklah kam sakit nge. Kiniteken e, pusuh e pe bage. Adi la sempurna, adi la tetap, adi la rutin kita ersembah nandangi Tuhan, bakal sakit me situhuna pertendinta. Jenari ras sikelengen. Enda dah kam iingat ya. Salah sada situhuna praktek kegeluhen kalak Kristen teridah, e me kap i bas engkelengi. Kuulihi. Salah sada situhuna si menjadi khas kalak Kristen, khas kalak si tek man Jesus, e me kap i bas praktek engkelengi. Kita me kalakna situhuna si seharusna mampu engkelengi kalak si deban. La tading dirinta ngenca sikelengi. Sebab engkai? Enggo leben Jesus erbahan contoh-contoh si meherga e. Bahkan Jesus enggo ngerana pe man banta, "Kelengilah temanndu manusia bagi ikelengi kam badanndu jine." Ukur-ukuren i bas kita engkelengi kalak, petempa-tempalah perbahanen kalak man banta. Petempa-tempalah e kalak si deban ah ka kita. Bagem kepeken enda ukuren-ukuren kita ncidahken kekelengen. Adi ndai iidah perpulungen si pemena, luar biasa pe ya. Sada kam adi iidah ndai perpulungen si pemena, beda-beda nge situhuna pasu-pasu Dibata nandangi anggota perpulungen e. Beda-beda. Lit bayak, lit sederhana, lit mesera. Labo teridah perbedaan-perbedaan si situhuna i tengah-tengah perpulungen, bahkan nina ndai i jenda, lit deba idayakenna tanehna, idayakenna erta-ertana, duitna ibagi-bagikenna sue ras keperlun sekalak-sekalak, kurang hebat kap nge. Kita lo padah gia bage. Tapi inget, i ja kenca situhuna lupa kita nehken kekelengen man kalak si deban, atau rugi siakap nehken kekelengen man kalak si deban, e pertanda bahwa kekelengen Tuhan e pe situhuna e la me siinget i bas geluhta, la siergaken i bas geluhta. Sekali enda ibabai kita. Sebagai anak-anak Tuhan, kam, aku, kita kerina. Tema enda sangat-sangat penting. I ja ngajarken man kalak Kristen tetap ersembah ras sikelengen nina i je. Ola kal la silakoken i bas kegeluhenta. Ola kal alpas kita i bas kegeluhenta masalah si enda. Lebih-lebih i bas paksa genduari. Melala nge deba jelma dah kam. Nina kata bana mbiar, maka la reh ku gereja. Nina kata bana mbiar, maka la ersembah man Tuhan. Tapi ku pajak, ku kerja-kerja, ku bas perjumpaan-perjumpaan, ntah dalan-dalan ku mall ka si deban, e la ia mbiar. Inget ya. Gelah itehndu, i tengah-tengah gerejanta, enggo ilaksanaken situhuna protokol kesehatan. Gelah itehndu, kerina kita ngawan perpulungen adi kam reh ku gereja, pertama lebe cuci tangan. Enggo sikap idah cuci tangan, bersih. Harus pakai masker. Bage kam bengket ku bas, ukur kam lebe situhuna suhu badanndu. Piga derajat Celcius. Asal enggo 37 ku teruh, banci masuk. Seh i bas pe, semprot kam lebe tanndu e maka teh kam. Sanitizerin kam maka teh. Nehken persembahan pe kam kari, antarken saja ku lebe gelah ola ka kita sidegesen. Inganndu kundul pe sada-sada kursi. Ola kam mbiar. Ola kari mbiar kam arah gereja kita kena Covid, kuulihi. Tuhan ngatakenca, e rikutken kinitekenku. La ndigan pe situhuna, adi bagah me kita patuh ngenanami protokol kesehatan, la ndigan pe arah gereja banci kita terkena Covid. Inget. Ola kari sialasken mbiar, mbiar, mbiar ninta Covid. Padahal ndai enggo kukataken, ku kerja-kerja, la kam mbiar. Oh, enggo dosa kal kita e. E maka marilah. Adi memang kin tema enda sigeluhken i bas geluhta, sebagai anak Tuhan, berani ras kuat i bas menentang kerina kemungkinen-kemungkinen si membentengi kita la reh ku Tuhan. Kita hancurkan kerina erkiteken kinitekenta. E maka perlu pai pe kita gelah sieteh, kuulihi, la i bas gereja nari rehna masalah Covid, la. Darat nari nge kalak babasa seh ku gereja. E maka inget, kuulihi sekali nari tema enda, tetap ersembah ras sikelengen. Tanda kita tetap ersembah nandangi Tuhan e, teridah praktek-praktek kegeluhenta, kita sikelengen. Ola kal bagi si nai. A, ancen, C, cian, C, cikurang. Lanai lit situhuna i bas biak-biak kalak Kristen si bagi rupa. Tapi sebalikna, teridah i bas praktek kegeluhen kalak Kristen. Nggit si alem-alemen salah, nggit si ajar-ajaren, nggit si keleng-kelengen. Hebat kal e ya, hebat kal e. Si kepeken jadi erbahanca megegeh perpulungen e. Bagi perpulungen si pertama ndai, megegeh. Gelah citra GBKP, citra perpulungenta enda pe, i bas mata si darat nari, i bas mata kalak si deban, ngena atena. Ngena atena. Merincuh ia bengket ku bas. Cuba min si introspeksi genduari masalah perpulungenta, lit denga akapndu kalak e erngena ate nandangi perpulungen enda? Bicara pe lit, ise nge erbahanca, bicara pe la lit, ise nge erbahanca? E maka kita, ola kal sempat kita erbahanca sangkut ukur kalak, tondel ukur kalak. Jesus pernah ngatakenca, "Adi kin lit tondel ukur kalak ersembah man bangKu erkite-kiteken kam," bage kira-kira bahasa bebasna. "Padin rakutken batu peranggu e ku bas kerahungndu e, benterken ku lawit ah," nina. Enda hukumen ngerina adi kalak jadi batu sandungen i tengah-tengah perpulungen. E maka bertobatlah kita, belajarlah kita, gelah kiniteruken ukurta, nggeluh sisampat-sampaten, nggit ersada perarih i tengah-tengah perpulungen, nggit sikeleng-kelengen i tengah-tengah perpulungen, mampu kita muji Dibata. Meriah ukurta, si ergan sada ras si debanna, ras mbue denga, jem si tuhuna, enggo berarti enggo sibaharui ras kembali kita ku bas gaya hidup jemaat mula-mula. Tuhan masu-masu kita. Amin. Ertoto kita. Enggo begi kami kataNdu, Tuhan. Suankenlah i bas kami sada persada, gelah kata enda turah i bas kami. Sebab ngaku kami, sedekah enda banci jadi enggo lupa kami, kuga harusna kami nggeluh i tengah-tengah perpulungenNdu. Bahkan, lanai pernah kami mengintrospeksi diri kami. Apakah payo denga i bas kebenarenndu ntah lang? Tapi bujur ning kami man bandu, i bas persinget si enggo iberekenndu man kami, arah kegeluhen perpulungen mula-mula si tuhu-tuhu teridah i je kuasandu erdahin, ras praktek-praktek kegeluhen perpulungen e, rasul-rasul e, seh maka kalak si deban pe erngena ate man perpulungen e. Itambahi Tuhan lalap kalak reh ku perpulungen e. Pake kami, Tuhan, gelah mulihi, ngasup ncidahken si mehuli, gelah metedeh ate kalak reh ku Tuhan arah GBKP enda. Jenari pasu-pasu kami kerina ngawan perpulungenndu, gelah kami pe banci ersaksi, saksi kebenaren i japa pe. Ras teridah i bas kegeluhen kami e pe Kristus si nggeluh. Lebih kasangken si e, Tuhan. Kam dage erdahin alu kuasa Kesah Si Badiandu, gelah geluh ni perpulungen i tengah-tengah gereja kami, perpulungen kami, sektor kami, runggun kami, GBKP enda, teridah pagi terang Kristus e nyata. O Bapa, pasu-pasu pe kerina kami ngawan perpulungenndu, jabu-jabu kami, bage pe kerina serayan-serayanndu, pengurus-pengurus kategorial, kerina kami, o Tuhan, banci teridah kinirsadan kami. Tuhan makeken kami i bas talenta kami sada persada. Tuhan si mpegegehi kami i bas kiniteken kami. Jenari Bapa, ijaga kawalindu kami mejuah-juah i bas mentasi wari-wari kami. Ndauh i bas kami nari virus corona, ndauh i bas kami nari kuasa-kuasa pinakit, tapi gegeh Tuhan e jadi gegeh kami, gelah kami kalak si permenang. I bas Jesus Kristus reh kami ertoto man bandu, o Bapa. Amin.